Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Saludo, un mainta bendiciona pa bo, sperando cu bo ta gozando di bida den Señor. Awe nos ta na 30 di juli 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Biba e Bida. Laga nos reza. Señor Dios, nos ta contento un mes mas cu bo a uni nos hunto awe meinta, Señor, pa studia Bo Palabra, Señor. Danki, Señor, pasobra Abo ta e Dunador di bida y nos ta gozando di bida awe, Señor, y yuda nos pa den cada cos cu nos haci, nos por glorifica Bo nomber. Papia cu nos, den e nomber di Jesus. Amen. Nos versiculo di meditacion ta wordu hañá den e buki di Juan capítulo dies versiculo dies. E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. Biba e bida tabata e tópiko di un kampaña evangelístiko ku nos a organisá Na Spaña, algun aña pasá, mi tabata tin e privilegio di prediká pa un luna largu den e suidat di Murcia. Dianan anterior, míles di invitashon a wòrdu partí i propagandanan a wòrdu poné den korant i na radio, i un bòrchi grandi ku ta bisa Biba e Bida a wòrdu poné tambe pafó di e iglesia. Angelita Esposa di e pastor di iglesia un dia a topa un hòmber hóben ku tabata biba masha serka di iglesia. E tabata tin mas o ménos binti aña. E tabata mustra tristu, sin lus den su bista, i e tabata parse desilushoná riba hopi kos apesar di su edat hóben. Angelita a papia kuné tokante biba e bida, kurashando e i a dun'ele un foyeto. E hóben a para skucha i el a puntra na unda e ta bai tuma lugá i el a yam'ele ayó. Angelita a spera na mira e hóben drenta dor di e porta di iglesia, pero e no a bini. Un atardi ora ku mi tabata bayendo e sala di reunion pa mi duna e lektura di e anochi, mi a mira ku tabata tin hopi hende pará ta wak na un balkon riba di tres piso. No tabata tin ningun hende, pero ora mi a wak abou, mi a mira un plas di sanger masha grandi ku nan a kaba di tapa ku santu. Mi a puntra i nan a bisa mi ku ta un hòmber hóben a bula for di e di tres piso. Kon ta posibel ku asina serka kaminda mi tabata bai papia tokante biba e bida un hende a kaba ku su bida? Komentando riba e echo aki ku Angelita, el a sakudí su skouder i el a pone man na kabes i a bisa, Ta e! Ta e! En bèrdat, e siguiente dia korant a konfirmá morto di e hóben ku tabata asina serka di bida pero a faya na probechá di biba. E título di mi charla e dia di suisidio tabata E mente, mi shelu i mi fièrnu. I klaramente, pa e hóben aki, su mente tabata un fièrnu p'e. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan dies, versíkulo dies, E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tene na abundansia. Pero tristemente ta bèrdat ku Satanas a bin solamente pa hòrta, mata i destruí. Kristu a bin pa nos tin bida. Kiko e bida kompleto ku Kristu ta ofresé nos ta konsistí di dje? Apòstel Juan ta kontestá, Pa nos por tin pas interno, e berdadero pas ku E ta duna nos, pa biba stimando otronan, pa nos por biba pa kere den Hesus, pa nos por biba ku speransa, i pa nos por vense temor pa medio di amor, i pa nos por biba den harmonia ku e lei di Dios, i pa nos por biba pa mantené perfekto komunion ku Hesus. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pidi Dios yuda bo awe pa biba manera E ta ferwagt di bo. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, hasi nos komprondé awe meinta ku bo ke nos felisidat i no nos desgrasia. Loke sea ku nos ta pasando aden, hasi nos komprondé ku bo tin plannan pa pas pa nos, pa nos por tin bida na abundansia. Den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a yama Dios danki pa e devoshonal di awe meinta, mi no sa kiko por ta bo situashon, pero kòrda ku Hesus a bini pa bo tin bida i bida na abundansia. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.